Everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o kha khaino jotono kaham wngna hinwi. Hinkhe ang bo kaham no, hinkhe chwng tini thangwi tongo shooting o. Hinkhe aswk dini phung siri siri bachamani mar kheno kongrai se mansa thangkha, ang khe logi logi no yang mask bo thupjak, thupi bo thupjak, taisa extra thupi bo thupjak, coat bo kotorma chumjak, hai phano se kwchangmani mar siyari bo kwlai tongo. Hinkhe yang khe chini Bikash bai kwnwi chwng thangwi tonglaio shooting o. Hinkhe sab sab tong tini norok nugwi manano. Hinkhe sabo nayok, sabo heroine, abo bo norok jotono nugwi manano hai da. Hinkhe tabuk chwng thangwi tongo, hinkhe thangmani pore malai phirino. Good morning. Welcome to my home. Ajao. Hinkhe chwng sok paikha dara songni nogo. Da ko. Hinkhe omo khe chini. Au, au, dara. Hinkhe o yang khe chini nayok, wow. Wow, naithok sukha. Chini life sok paijak. Oh. Da Sanjit le iPhone do si pai paikha. Wow. Chwng tabuk hinkhe sok paikha dara songni oro. Hinkhe bo sakno jani school o rohor nai tongo. Hinkhe iko naidi. Rwkhlai tonglaikha bono thangwi thani. Hinkhe tabuk ang boni oro sok paigra kha, hinkhe room o habwi kisa rest khaigwna ta. Hinkhe tabuk chwng rest khaimani pore makeup rok cheng sinai. Tabuk hinkhe ang ri rok change khai paikha, tabuk kisa makeup khai. Obo naithok kha. O, ani chwrai naithok jak. Obo naithok kha. O black jora kaisa, o white jora kaisa nari him sa busu buji lai thili ati se ga o phuno. Hinkhe omo ang da nono swnghorwi samani ta bobo namo sano. Hinkhe bo naithok choice khaikha ang babu naithok jakmani. Kwrwng rok. Kwrwng hambai. Thank you. Hinkhe tabuk hinkhe chwng makeup start khaisinai ta. Hinkhe tabuk hinkhe almost complete wngna naikha, naidi. Nokhani waisa no boga khai thanga, waisa naithok wngwi, hinkhe tei naithok tongkho. Tei kisa powder sel phaikha tabuk. Hinkhe ani makeup rok jotono complete wngbaikha, hinkhe naithok khe jotono wngbaikha sana tabuk di, hinkhe tabuk hinkhe bwkhanai no kwchang jakmani bagwi kutung phwrangwi tongkha tabuk. Hinkhe yango chini bwkhanai kutung khlainai borok. Khlainai khoroksa borok. Hinkhe yang kaisa borok. Yang dara hinkhe phungni mai chaya khuni bagwi bokho chawi tongo. Hinkhe tabuk hinkhe ani bwkhanai rok kutung phwrang rwbaikha. Hinkhe norokno ani nayokno phunugwi rwano masa masa sab sab tong tabuk oro. Hinkhe yango hinkhe Da Sanjit. Bini bwkhanai tabuk kisa sitrai tongkho, bo tai sarapsa pore naithokgwi nwngno haino hai phunuk pirino hera. Hinkhe yango hinkhe chini Mister Sahil, bo tini chini logi onekno chwngno support khainani bagwi phaijak, phananani bagwi. Hinkhe bono belai kheno hambai, daily daily no chini jephru phano shooting o hinkhe bo chini logi tongo, chwngno support khaio. Abagwi hambai. Hinkhe tei khoroksa tongo chini iko Mister Bikash Debbarma, bo hinkhe tabuk chini nayok kwtalno sachogwi tongo ta. Ha? Oro bo mani abo ang operation khaikha le. Ani bara bwswk dam kho, bwkhani dam 12,000 rok no. Operation khaikhe. Ma khaikha operation. Wow, naithok sukha. Chini gari bo phaikha hinkhe ba tabuk hinkhe chwng nokha sinai, buma sing simi ready wngwi pai tongmani tabuk se gari sok phaio. Hinkhe chwng location to sok phaikha, hai borok se hapani ang sok phaimani o jagani security kwrwi permission chara habwi manya kho. Hinkhe ba naitugwi tongwi o ayang bo tasrok thangwi. Hinkhe chwng khe aswk tonglaio, hinkhe ani khe to fuse thang paikha bokhorok, motor chajak tongkha tabuk hinkhe ulta phaikha. Hinkhe ang Bikash tongo, hinkhe ang khe Sahil. Har har jaga mai. Hinkhe mo hinkhe chini nayok, hai bono bottle naithok phano. Hello. Basini bai khe bai gini hai nai. Hera. Hinkhe WhatsApp bai sticker hok na di sticker. Gari uno khas tongnai ho. Tini khe tam khna da. Hai phano kwchangma songmai kunu ya. Tala pathor wng thang bono. Sticker hok sticker. Hinkhe kunu ya hai ma kok. Hinkhe chwng tabuk khe sok phaikha o jaga o, belai kheno location naithok, hinkhe tini no ang first time hapani o bisingo hapjago ta, hinkhe oro to phaisikha kho, hinkhe decorate rok khaijak wedding rokni bagwi, hinkhe chwng khe tini oro no shoot khai thangsinang. Tongo hwnwi se boro swndarwi tongo pandal bai, hinkhe yang sini Da Sanjit ni bwkhanai tamo thangjak na hari. Bwkhanai rok thik kar de ani. Hinkhe sini Mister Sahil. Nango hinkhe cameraman. Nwng tamo ana de. Tabuk hwnkhe ang practice khai tong ayo singer song. Nahadi, nahadi, nahadi. Turn, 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 turn. Yak rwdi, yak. Okay, close, close. One, two, three, and Tabuk hwnkhe chwng shoot rok khaibaiwi kisa achugwi rest khai tongo. Hwnkhe yango hwnkhe chini dara cameraman. Jotono tabuk lengmani rest khai tonglaio. Hwnkhe ang aswk kaham khe video rok khaimaya wng tongkha, tangwi hwnkhe video khainai borok bo kwrwi kom hwnkhe ba. Abagwi hwnkhe tabuk kisa achugwi rest khai tongkha. One, two, three, action! Okay, tabuk. Smile, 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 smile. Okay, half. Okay, tabuk. Smile, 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 smile. Okay, change karo. Bamni, bamni, bamni. Tabuk hinkhe ri rok change khaibai teisa phaiphika ang. Hinkhe churi hinkhe ikomo, hinkhe ri hinkhe red color ni sarara kurti kanwi nakha. Hinkhe tabuk hinkhe teisa shoot khas khaio naita. Amo ma leraiya jati nijeske pan painani chesta. Hello. Hinkhe ang dara bo vlog khai tongo. Teibo kaham kaham khe bongni video naina muchung kha bongno subscribe bo khai rw. Vloggers makse. Vloggers. Vloggers mak. Tamo nwng abo. Ai bini oko mwkhang bai bwsak se bisi nuk tong su. Amtwi student kaham wngna nango. Student kaham. Pora rwma logi logi swrwng phunuknai jat. Hwnkhe se teacher rok bo mar. Hwnkhe shoot choli tongo, eko naidi cameraman bai swrwngwi reflector romnai, choreographer, tai se hero. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng manwi rok kisa chawi rest rok khaibaiwi. Tabuk kisa shooting chengna nai tongo hwnkhe bwkhanai rok. To agini haino hwnkhe sudu ri bai earrings rok simi change khaikha. Tabuk hwnkhe teisa haino hai shooting khaiphinai tini salsa bai complete da wngno omono nai tonglaio. Complete khaimankha bo chini bagwi bo kaham bong bai bo kaham hai de ba hwnkhe rest bo mano ba. Oh my God. Action sakal he. Imi kitsi. Chini shooting rok paikha, ori last no ani dress change khaimani. Hinkhe chini shooting rok tabuk hinkhe tini ni bagwi paibaikha, tini chwng ekdin baino Hello, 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 yang bo, yang bo, yang bo. Hinkhe shooting rok khai bahai khe ma tongkha sai khwna gari kisa. Belai kheno kaham ma tongkha. I hope chini video naithoknai. Please support khaidi, subscribe khaidi, like khaidi. Like joto, joto subscribe manai. Support khaidi. Hambai. Jotono lenglaijak, jotono porishrom khailaikha. Tabuk norokni thani. Kuchugo karnai kariya, he na. Hinkhe yang dara. Hello, guys. Thani kok sagadi. Chwng tini shooting khai bahai ma tongkha nwng. Tini belai tongthokha aswk, romantic music video no saljai pari mani hinwi wansuk, mane wansukjaya ta. Hinkhe tini norok khaiyok oi. Ibo hwnkhe ani darling chini director. Hinkhe chini makeup rok bo kisa tam sana muchung, bo nokno thaisa thani sai khwna nai. Ano aswk sitrani bo tini naithok khai rwkha. Hinkhe sai khwna rwkha nwng tini bahai ma tongkha chwng bai shooting khai. Tini shooting kaham wngkha, tamo hwnmale chwng location bo sena nangle o jaga jaga bwlangkha aswk kosto wngwi thangwi mama tai nogo thang. Da ko. Tini ni bagwi vlog aswk no next vlog tini nung manphinai and like comment khe tabok no jotono no. Bye. Chwng shooting rok paiwi mai chanani bagwi phaikha o jaga o, hinkhe jaga naithok sukha oro, tabuk hinkhe chwng mai chanani bagwi phailaijak. Omo hinkhe menu chajaknai. A biryani rok tongo. Yang hinkhe aunty. Tabuk khe chwng Mai cha sinai. Obo nwng bai confuse wnglainai kha, jan jani napai di. Tam jani mui khe se maliya piyas. Jan jan napai di. Ki di? Buji. Sutki. Hinkhe o jaga o aswk khe mui kwbangma mano, ang bumung se manbailiya, tamo tamo mui rw phaikha. Hinkhe chwng tabuk khe jotono mairok chabai, yakrok subai, tabuk hinkhe chwng nokni bagwi lam rwlai sinai, hinkhe omo khe chini mairang hanta rok se sujai kho, sujai kho. Ang ani mung Radhe Mohan. Ibo bebak laisa chao, laisa. Bebak pura laisa chamani. Chwng kebo chaya. Laisa chao. Nwng bai, nwng bai chabai de, chwrai rok. Yeah.